Il y a quelques jours, un homme de 30 ans a tué sa mère, son père et sa petite sœur de 21 ans à coups de couteau. Pas loin de chez moi. Tout le quartier en est secoué. J'aimerais bien voir comment tous ces gens réagiraient s'ils voyaient tout leur monde saccagé par la faim, le deuil, la guerre, la souffrance quotidienne de voir la mort, partout. Ah, la mort, qu'est-ce qu'on l'aime! On ne vit que pour elle. Détruire, figer les choses sont nos grandes passions. Chaque jour, on trouve un nouveau concept pour accélérer notre mort. Et comme nous sommes généreux, nous partageons. À travers des idées, des comportements, des actions, nous avons et développons nos qualités telles que le mensonge, la traîtrise, l'égoïsme, le déni, la peur, la lâcheté, le silence. Je m'arrête là. Il y en a tellement. Il ne faudrait pas qu'on prenne la grosse tête. Ah oui, l'orgueil, la fierté. Ce sont quand même deux de nos grandes qualités. En même temps, il y a de quoi. On a quand même réussi à polluer notre air, nos océans, à rendre notre terre infertile. Disparition des espèces, que ce soit animales ou végétales. Tout un tas de chefs-d'œuvre de destruction et d'obscurité qui ont forgé le cœur du monde en un vieux raisin sec. Incapable de réagir face aux injustices, à l'iniquité, d'une insensibilité incroyable. Et pour couronner le tout, on a mis un Dieu qui adhère à toute cette souffrance, qui la désire, qui est sa volonté, et ça peu importe les religions ou les croyances. Comment un Dieu, créateur de toute cette beauté qui remplit l'univers et nos cœurs, peut-il être cela? C'est dire à quel point l'homme est orgueilleux. Il a créé un Dieu inférieur à lui. Un Dieu qui heureusement a le secours de l'homme pour réparer ses erreurs. Le monde est immense et les yeux sont si petits, m'a dit ma fille un jour. Nous ne pouvons mesurer Dieu. Il est au-delà de toute limite. Donnons-lui une chance. Ouvrons nos cœurs au tout. C'est nous qui devons évoluer, pas Dieu, même s'il évolue à travers nous.